Le lalolangi umai, ia o tau alalanga atu i le atua. Ia o tau pepese atu i lona suafa mamalu. Ia mamalu ia te o tau lona veinga. Tātou a mate i le talu. Anganga pa iai, o oe o lo mātou nei fisoa soan sili. E le ato atoa i mātou i le malosi, i le mafaufau, malosi le tino, malosi le anganga. E mana o mia i mātou lawa fio. E wha malosi au ia te i mātou i so se vaenga i o mātou nei tu tino. La i le anganga i lawa fio. A apa mai oelo mātou anganga pa i ai. Ta i mua lawa fio la mātou nei wha moi moi le nei tu la fiafi. I le suafa pa ia o Yesu Keriso. Amene. Ia e wha whelo i atu le pa ia mal mamanu o le atanu u Samoa, wha tai tele lava i le mafuta mai le tātou porkalame, wha tūlanga ino le nei tu la fiafi, o le masani ai o le tu i tu i atu pea. E le o lava mai i le tamai tai whai whi au, Pastor D i le nei tu la fiafi ono lo tuatuangi e whi au mangaruenga, ia lea wa o se atua i lo nafoa, ia atua i maua ma le whatonu, na whionga tula e pa whawhitai sua le insinia o le tātou pokalame re nei tu la fiafi. E mamoni atua li whawhitai mar whamalo, ia te uto umalawa umwhai o na mafuta mai, ia ma se taimi o iluma, e nisi fwoi a maua le taimi o na asiasi mai fwoi lea le tātou pokalame. O le masani fwoi o le tātou pokalame re nei tu la fiafi, e te le lava le avanoa, te tala inatu. Ai ai fwoi se mata upo i fia tala noina se tasi, le tupulanga tala vau poso se tasi lava. Ia, e mawhai lava o na e wala au mai te tono le messenger le tātou ngā ruenga nei, ia ma tātou tala i ai ma tifa tuwha i ai.
Ai ona la fiafi ia malona mai taulu aina. Ia ne te o sola le tatou taimi. Ia o iei niso po kalame wha tūlanga ina tusai o le nei wha moe moe. O lea Samoa. Ia alo mai alau wha fonga, usi mai alau wha fonga. Ia ma lufo i lea i puenga se upu te o sala i le nei au auna. A le nei taimi. Ia o le pese le nei. E wha whelo e toi le tofa ia malo tōna. Usi mai alau wha fonga. Le loto vai a tua saula shala molli ma wina le wina ole ne ko oi malau ba anga o ma e masani ta go join together in the party oi lo ua we bete fama honi ea no fe fusu no interfere I ever mai ai la ia oh ya awe watali ita iso leleli Voy on the fire, I pay. Oh, look, wow, Siva, loa, oh. I am so glad to see you come tonight to justify this beautiful feelings inside of you and your partner, your friends or your mates. Let's go rock this party all night. I love you, it's a fama honey air. No fear for no interfere. I ever my la ia. Oh yeah, away. What's Ali ita iso lady? So my fool on the fire pay. Oh loa, oh. Everybody come home tonight to come to a party. You feel the true reality created by you and me. Feel so good, feel so nice, easy all the time. And let the music move your body and blowing up your mind. Everybody come home tonight to come to a party. You feel the true reality created by you and me. Feel so good, feel so nice, easy all the time. And let the music move your body and blowing up your mind. I love you, it's a fama honey air. No fear for no interfere. I ever my la ia. Oh yeah, away. But Ali ita iso lady. So my fool on the fire pay. Oh look, Siva loa, oh. I am so glad to see you come tonight to justify this beautiful feelings inside of you and your partner, your friends or your mates. Let's go rock the easy party all night. Ia whawhatai lava, mātango fie, upore pesen tātou whanangolongo iai. Ia ai o le taimile nei, ia o le au atu tātou asia singa I mōtanga singase. Nu I tua, ia manu latalata mai, o whale mai tua, o whale mai latalata mai. Ia po whea lava se mōtau se lawa. Ia o loo iai se mga singase re nei tū la, whatever you might be.
whatever sickness that you're going through now, that you're fighting your battle, we believe that the Lord knows exactly what to do. And He is in control of every midst of what is going through now. The Bible in Isaiah reminds us about this. It says, do not be dismayed. But in Psalm says this, Lord, my God, I called to you for help, and you healed me. That's the statement of faith. Mailinga ngana fasamo, yo vai, lo watua, na ovala au watu ia te oe, ona e whaamalo loa i lea ia te a. O le tui ia tu pea le nao le upu o le whātua tua. Lema whai o na malamalama se taisi tau se mai i le ngangana a le mai. Ai malamalama le tua. E malamalama le tua i le leo o le mai. O le tangi o le mai. O le mana o le mai. O le atua na te sila fia le whātua tua. It doesn't matter to God what you're going through, because He is the reason for why we are here. And He promised He will not leave you by yourself. And He understands what you're going through, your voice and the sounding, whatever it is going on in your body at this time. God, the only ones, can heal it eternally, and is great physician, as we all know. We believe in His touch. Tali tonu i whaamalo lo ngā le tua. Te talo i le tua. I tā tau o lo malolosi mo i la tau o lo mamai. Si i tia o la tau suafa. Vala au matangi atu i le tua. O lo whangia i la tau. I mai mawhaing tā. O le pese o le ataina mo o tau le ni tula. I mauta ngase i lawa po whela valo e iau le tua le lalo langi. Ia usi mai alau whaafonga. I le pese e vea mawai malu mo o tau. I le nei tula.
When I close my eyes, you what I see. In the darkness night, you're next to me. Throughout the day, I lift up my prayer, my faith, because you are there. I give praise and honor to you. You are worthy to be praised, and you are awesome, God. I thank you, Lord. I give praise and honor to you. Ia whawhtai, ia vi ira lofa mareanga leo le tua whatalo whātu tala peili, le tia kono mai Oklahoma, mahalo lava, ia Niko Kalolo se Yuli, Niko, ia mahalo le mafu tamai le netu la fiafi, Molo, McHenry, Purcell, ia atu le im Samuelu, nei ia tolu le, ia mahalo whawhtai le mafu tamai, soli ulale, ia tā lofa le mafu tamai ati oe wharitua, ia Lavania Binder, yeah, thank you for joining us tonight. Talofa lava, yeah, to'o tunola, yeah, whaf te tele le mafu tamai le tato Porkalame, yeah, whatonu leota, yeah, malo le uso. Whaf te lava le whata smai le tato Porkalame, yeah, mara to'o tele o tau mawhai o le mafu tamai le nei tūla fiafi. Ia o le tato Porkalame ma sani la le tūla e se fulu i le i tūla o le afiafi nei. Ia le a whātasi mai fōi tamai te pese lawi loa Samuel Marina Davis mai au se tālia. Ia live on our program tonight at 10 o'clock. Ia o le taimire nei, ia o le a o atu tātou pespesenga. Ia e whaafelo i atu le tūpā o le au whaife au. La vaenga le tūtaulangi i le ngāru wenga o la tau na ngāru lua i le aso ma le aso. Ia, ma le lātou te talo i le atua mo i tātou le whanau. Ia, wā fōi whawhanga ino i tātou i upo whaleanganga. Ia, whawhanga i tātou i le aso ma le aso. Whamai lora tuspa ia e mana tuai o ona le tua le netu la fiafi. Isaiah 40 verse 31 says, "But those who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." A oe whaataritali ia Iova e toe whaafo wina lo malosi. Lātou te si ia e apa au e pei o a eto. Lātou te whemoe ai. Ai le vai vai. Lātou te sava vali. Ai le tīngaina. O momo o ngā alofa nā mai le awhionga pa ia le tua whaatasi e toi ma mātou umalava. O le si whafonga o le tai a whoma pa anga mafuta mai. Mo o tau whaife au ma wharetua, vasenga e o au ma wharetua, ia poutu toa o le ekalesia, mpono o le ekalesia, so o se matanga ruanga, o le pesere nei wa sau nia ma o tau, ia usimai alau whaafonga. Shubida, shubida, shubida.
Whaftai lava, Manuia le upot pese o tātou whanangolongo e renei tu la whiawhio. Re taimi renei, ia o mai o re tātou pespesenga i le tūle o le vaenga o le malo po le military, ia o le Army, ia o le Air Force, ia o le Navy, ia o le lava le tūlanga o le vaenga o le malolo e ngalue ai. Ia whamanuia tu lava le atua i lawa waunanga, whaftai le tautua malo, whaftai tere lava. I le alofa mareanga le lei, whamanuia le atua i la autou ngā luanga. As a small advice from the Sifa Whangarataya from We Are Your Family, but we'd like to say this to you. The uniform that you wear, be proud of, but do not let that uniform wear you, but wear the uniform. Because what is inside of that uniform, it really matters to all of us. O mato umai e whaatali ma tāpuai ma saunga le mūla au tō ngā ruenga. Ia o iei fōi la vanga te tōna the reserve. O iei fōi la tōua malolo mai o veterans. But I would like to acknowledge all of you with this little tiny moment to say thank you for all you do and thank you for your work. And a little encouragement also for all of you tonight, wherever you might be, or you are getting ready to go to the service, this. Count your life by smiles and not tears. Count your age by friends and not years. We need that. You need that as well. Count your life with smile. Smile. Put a smile on yourself. Encourage yourself. Nobody else can encourage you better than you do. Ai mātou te alo lofa tu mo o tō, mātou te whaamalolos mo o tō, mātou te talo mo o tō. To all of you that are in the military and rest and retire from the military, thank you for your service. E tu i atu pēra lofa mareanga le lei mo o tō, le lofa mai o le atua. A le pesa le nei wa sāu nia mo o tō. Ia exercise mai tātou tino wa le wafo iaso tātou malolo. Ia ma tātou tolo whai le palapala ma sāvalia mo autu. Ia usi mai lau whaafonga i le pesa le tā pēna whai mai mo. O te whātaro wātu le tātou atu nō, le whaafonga tāpua i mai o tutuila ma Manuia, mai sio Samoa atoa i le nei aso. O le aso na nawhine tu vai se ai ma Amerika Samoa. Nisi o autoa Samoa e tauina le tau o sao tonga i le ngata o le puipuinga o le United States ma le lanolangi. Ai whapena fwoi ma sio tātou territory nei. O le nei pese taina whapitoa, e le tap span e ma mori ai o lātou o lo whaanga. Mo so se toa o Samoa, i so se ta whao taua i le lanolangi. Tangi e le whatu, masusu i le ele. Pe amanatu i Leona fo atoa utamafana umpele. Taumafai ia filemu ole lalonangi. Imalo uma ai mai se ai ngā matanga tata itasi. E o folo Samoa, unte tu i pea mata uai.
Taumo Samoa umama le talitonu ile atua Watali maile langi le sa olotonga waya ile Samoa ele imo alea uafaya imo usei Lema walava useboe ilo umana tuatu Beete toe fo imai Musue pea ilo ufatu Tatalo ile atua alofangia osoula ngona Ya awane isolo le falute pea fe osemala ilo uola Olo ola wa amatu umaya utotonga Temoilo imata ola utatala ile atua Ya eola Toa Samoa utetu ipea matapuai Ya etoe fo imai ai ngoro ono fofa atali Ya faa Manuia le tamamo outou uma Ia umipea ole ola tautua se io oile unga Tofaina oe ole to Samoa Yehova ilo tanto uba o manune o manuna Olo ola wa amatu umaya utontonga Temoilo imata ola utatala ile atua Ya eola Toa Samoa utetu ipea matapua Ora tevere nei, wa lima sfumalero minuta te ine le tu la vanu i le po le stofi fa Manuia atu le tu la auto ngā re wenga fita ia auto Manuia fa fitai te re lava. I ora tevere nei e mana tu ai ia paanga o matua ia wai lava le wo e mai ia waifu se taselo e lo fa Manuiaina i le tua le nei aso. Sa whana wai o ia o le aso whanau sili na na tāua i le tua. Because God gave you this life because he knew you were strong enough to live it. That's great. Sila fia i le tua wa ia wha Manuia atu ia te oile nei ola. Ma wa ia sila fia i lona i loa. E te mawhaia ona e soifu ai. Vi ia le tua rona alofa malona anga le lei. O aso whanau umalava. O aso e tāua lea i le tua. O aso e tāua fo i mātua matatono ainga. E ui lava fo i a te ila tō wa whailangi o le fōlaunga. E mana tua pea, ona o le aso e whaitau lea ina o lo tāua o mai i le lalolangi nei. Nai o tātou mātua, whawhitai le tua, usama tua whawhine, vi ia le tua. A o le aso le nei, whapitoa lava mo oe, wa sao niuni atu wha Manuia ino lo waso whanau po a tai au, ia po nei lava, ia po le weekend fo i po le a lava saso le nei masina, ia o le pese le nei, sao nia mo o tō. Ia whiula le keke, wha Manuia le tua le waso whanau, maso tele o whai mai. Smaira whafo.
say this my little voice, feel it too and not oh ilo do eh. Oh teta talo ile tu wapo wa inisi tasa ngabolo la. Happy birthday, whoa, happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Limita ule tua, le abatanga le poto, le avai tua, te uma loto, time I to the poto, you feel no time, time I ballet, I don't know how to all the time I to the poto, but I don't really know in a little time. Manuia me not to find it, but I saw in the my electua. Happy birthday, happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. My baby, do you remember? Layers in the pot in the my oil and two of your money, my Filifilia. Yes, baby, yeah, man. Yes, man. Oh, yeah, baby, you know today's a birthday. Yes, man. You're celebrating is a birthday. Yes, man. Yeah, man, no real no what to find out. Yeah, man, no real for low wola. I look for you, oh, earlier to pop up on the sit zanga. But yeah, I'm not going low wola. I find when they find the way. I be I, oh, man, out, my low wola. Happy birthday. Whoa, happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Limita ule tua, le abatanga le poto, le avai tua, te uma loto, time I to the poto, you feel no time I ballet, I don't know how to only time I teach the poto, but I don't really know in a little time. Manuia me not to find it, but I saw in the my electua. Happy birthday, happy birthday. I'm talking about Ia it's a whamania atu le tua birthday. i lau wasa whanau, whawhitai te lava. Ia whamania atu fo i le tua ni aso e tele. Happy Whakopoina birthday. ni aso o lau soifua. Ia o le tele nei o mai o le tātou pespesenga i le tupulanga. It's a O le birthday. tupulanga Samoa po le tupulanga so o se atu ni lava. Ia e ai fo i wo le tupulanga Samoa. Ia o Palalangi, ia o Afrika Amerika, ia o Fiji, o Tonga. Ia so se atu ni lava po so se motu fo i lava le Pasifika. Ia i uma lava wo o tātou whanau Samoa. A le tupulanga lava Samoa. E au ngā pēo na wha longo Samoa i le whautuaina o i lātou. E tusai fo i maro lātou wola tupu ai. O le tupulanga Samoa, e au ngā lea, wa whaia le tua, e tusa malona whina Ai aila le upu e whape o whaatasi ma leo langa o le tamaititi Samoa. Ia mala wo fo i whape le malamalama. E wha Samoa, if you make friends with yourself, you will never be alone. That's a powerful quote, and that's true. If you make friends with yourself, if you love yourself, you will never unlove yourself. You will never let yourself go. You will protect yourself from being harmed. You will protect yourself from going from lost, from the lost, or all the world that is going on today. Don't lose yourself. Don't lose your soul. What the world has given to you. Peace come from the Lord. Just be thankful. You know, tātou whaongo longo i tātou mātua malatua awa inga. You know, do not lose yourself
because of every single battle is too strong, is too weak. Let's stay firmly. Let's make friends with ourselves. We'll never, never, ever lose ourselves. Let your unique awesomeness and power, and your positive, the energy that inspired and confidence yourself. Don't lose yourself in any other ways. Wherever you go, no matter where you go, take your shiny light with you. In the darkness, you're going to need that light. Shine the light when your mind is going through numb or it is back up from what you're trying to do. Always got to halt yourself. Allow God to merge into your lane, and He will take you to where you need to be. May God bless you. May God continue to walk with you. And also you may continue to walk with God. The young people who listen tonight, it doesn't matter who you are. May the Lord bless you, and may the Lord be with you, and you too be with the Lord. Ia o le pesere nei, whapitoa lava mo o tau le tupulanga Samoa. Ia ma tupulanga so se tasi lava, usi mai ala o tau whaafonga, i le pese mo o tau.
whaftai mana ia re pese re tia maa. Si whafonga na o ma sani i ai tātou Samoa i o upu o lawi lo foi upu o nei pese i Samoa. Ia ai alo whangaina pena ma ia wā hasu whapinei. E au ngā mo i tātou. Ia le au mafuta o tau umalawa o whaatas mai le nei tū la fiafi. Ia ma se taimi o iluma. Ia ma lo lava ia te o tau umalawa re ngā lulue whaaftai le lofa maleanga le leo le tua. O ma whai o na tātou wheloa i le nei taimi. Ia mana tua le tū la se fulu. Ia i le pōne o le fiafi o le tātou Pokalame an hour with Marina Davis. Ia o le tasi fure nao vaenga whai wa le tātou wa fiafi. Ia o le peso na saulia ma outou. Ia e se foi se pese whapea. E mānei e whanangolongo. E fōfo i le tātou whanangolongo. Ia e mānei e foi upu. Ia thank you for being a good friends to all of us. We love you all and thank you so much. So therefore may God bless you and keeps you. And here's the song for all of you guys. Samuelu Fafong. You. Hear me now. Have you ever heard that untold story about my island king who fell in love with foreign? Well, he was never ever satisfied. He was raised on that island vibe. But I'm never gonna water down his glory. It's necessary that my warrior adores me. Please don't take it personal. Problems of a brown skinned girl. Yeah. Well, I'm not knocking on my foreign queens. I love you. If it's you he loves and ain't no one above you. We're a dying breed and I'm just trying to preserve our culture and bloodline. So don't take my words and twist them or distort me, or push that propaganda for them to ignore me. Please don't take it personal. Problems of a brown skin girl. You never have to worry about how I feel about you. Just paid attention to my actions every time I'm around you. Yeah, you know I got you. See, I was put on this earth to love you, only had no other. I think I got you. You're the missing piece to my puzzle, my best friend, my husband. Closely, this is how the story goes. I fell in love and gave my heart to someone close. I thought was tried to change up an island soldier. Oh my, me far from the culture. But then I found a queen who always hold it down. She'd be a queen with or without a crown. Baby, it's you, and I'ma love you forever. Now to my fellow island kings, when you find her, love her first and put everything behind her. Cause she becomes like the pupil in your eyes. Gotta protect her from whatever comes inside. To my queen of the islands, I am yours. May we represent like all the ones before us. Let's take it to the world. Forever my brown skin girl. You never have to worry about how I feel about you. It's not that I worry, love. Baby, if you just paid attention to my actions every time I'm around you. Oh, it never goes unnoticed. See, I was put on this earth to love you, only had no other. As you are to me, you complete me. Missing piece of my puzzle, my best friend, my husband, my lover, and I love you forever. Ia whaftai lava le whatas mai mana e whai upo re pese le tamaitai o tātou whanangolongo le nei tūna whiawhi. Ia o le taimi le nei, ia o le a tātou sāwari vali leo le upu wa fuafuaina mo i tātou le nei tūna whiawhi. Ia vea lea mata iala mo i tātou, ia whaifo i lea ma
Ma mea ai whalea nganga e whawhangai nai I tātou. E le nao nei, ia o atai au, ia maso toyo maso lo tātou nei o langa. Ia o le tusi whai tau o le nei aso e whai mai ane. E sfuma le tasi, whai upe sfuma le iwa. E whaangata mai le 5 sfuma le lua. Ioane sfuma le tasi, sfuma le iwa, whai upu ngata mai ai le 5 sfuma le lua. A mawalau tusi, ona e whai tau le se taimi o luma. Ana Filifilia le whai upe 5 sfuma le whapea. Tau te le mafau faufo, tau te mafau faufo. E au ngā, ia te I tātou, o na oti o le tangata e tō tasi, masui o le nuu. Ina ia le oti umai le nuu. Te whaafonga fwoi whaitawina. Tātou te le mawhau whawhoi. E au ngā ia te I tātou, o na oti o le tangata e tō tasi, masui o le nuu. Ina ia le oti le nuu uma lava. O upu ia sa sau noa pe whatalai I ai. Le tasi foi o tangata lawi loa I te tonu o tuspa ia. Caiaphas. Ai o le taimire nei, wa whaunga ina e a vea lea ma matua mo I tātou, I le nei tū la fiafi. Ina ua tau tino atu o Yesu o ia lava, o le toi tū ma le ola. Na ia whailoa ina ai, le alofa tu noa I le tō tele o tangata. O wā ua le mawhai lava I se tasi. O na ia toi tū mōti mai ia na ia lava ang sala. Whapea tangata na la matia lo la tō wala. Na ia tu ina atu fo ilona soifua atoa. Mo tangata lava lo na ia nu o Israel. O nisi fo i o tangata sa le talia o ia. Ai Samuelu pe lava Yesu e whaatau waso pea I lātou. Ia toi whapula mai ai I lātou I le taimi o lona tūla I mai. Ma le alofa ua maea o na whata o tolia. Mo I lātou e tau waso. Ma I lātou o e pipili I lona suafa. I le talia o lana tala le lei. O aso whape nei tātou te mawhau ai. Le tangata ola ia ua ia te ia le poto ma le tomai mai le tua. Tātou te maua whape whea o le tāna lelei, I le ola tūlai mai I le toi tū o Yesu. O le whautuanga mo o ma. Pe e te pālangi, pe e te kōrea, pe e te saina, pe e te tonga. Whiti po le savai upolu tutuila po le manua. E tasi lava lo tā toto tā te olai, wana o le toto Yesu Kiriso. Ai tasi foi lava le fesili mo I tā ua I le nei tū la fiafi. E whape whea o na talia I tātou I le langi, e afua mai I le maliu o Yesu Kiriso. Ta te sao e le langi pe a whai e tutuila manua upolu savai. Whiti tonga, New Zealand au se tālia, po whea lava le tua inga tangata wa Filifilia ta ua le tua. O le tali, ta te le sao I le langi pe a whapea o oe o le Samoa. Ta te le sao I le langi pe a whapea o oe o le Tonga. Ta te le sao I le langi pe a whapea o oe o le Amerika. Ai ta te sao I le langi pe a avea I ta ua o Kerisiano. Ta te sao I le langi pe a avea I tā ua o Kerisiano. E whape whio na avea I tā ua o Kerisiano. A whai e le to e whanau fo wina I tā ua I le vai ma le nganga I le nganga pa ia. To e whanau fo wina, matalia le maliu o Yesu Kiriso. E le mawhai e oe le Samoa, Saina, Tonga po le Amerika, ona e sao I le langi e au noa ma le Kerisiano ia te oe. E ave ese lo tā ua I le tangata. Ai wha mua le tangata fō wa tā ola ma whanana wai. Mai I le anganga pa ia. O le maliu o Yesu Kiriso, o le whailonga le nā o le wha moe ma le mana malama. Ua manino ai le lalo langi ma ua wha tanuina ai
ma whātaunu wai le whina ngalo le tua, ai wawai ese mai ai, o ta se ma wha le tonu. Ave ese mai ai e le toto pa ia o le tamai mamoe. Le toto le polonga ma le whainga sa a ta ua no lai. Ai wha fale a te i ta ua le toto o le malo o le tua. One man for the people. Regarding what John is saying, but this is what Caiaphas' statement as a prophecy, as an high priest. Caiaphas was used by God to explain Jesus' death. Even though Caiaphas did not realize what he was doing. When Jesus declared he was the resurrection and the life, he was affirming his support to survivors, his protection to those in danger, and his struggles for the full of life for his people, Israelites. But did he need to die and sacrifice himself to save his nations from destructions and bring back those who had been despaired? Caiaphas prophesied, one man should die for many. It is difficult to understand, but as I listen to the literary, what the women rights defender the protest marches, I am certain believe that Jesus is with them. Even though when they were talking among themselves, they didn't know, but Jesus heard them talking about him. Paying attention to their words, nursing their activities, standing by them, and they seek justice and equality in this world. The love of Christ is not only for one, but is for many. Seeking a love that we cannot find, we find that love in Christ himself. And this is indeed the good news of Jesus Christ's resurrection from the cross. The assurance that his resurrected Christ has the power to bring together those who are dispersed by the atheists, non-believers, non-Christians, and so on, or people of faith and religions, and move them as the firmest and bring them together into the likeness of love. Is there any chance for us to make it to heaven as a Samoan, as a Hawaiian, as New Zealand, an American, as Manuia, Tutuila? We cannot make it to heaven as we are. The only way for us to make it to heaven if we become Christians tonight, if we become believers and believe in Jesus Christ himself. Make ourselves called as Christians, baby Jesus. There we find our way to heaven. Do I go to heaven because I'm a pastor? No, I don't go to heaven because of that. I go to heaven because I'm a Christian, I'm a believer, and I believe in his death. I believe in his name. Despite all the belief and all the religions that is now on earth, that's we're nursing, that we're going through, do not fight. Do not argue among yourselves. The Lord is the judge, and he understands. Let God be the judge, and away from us, the words are trying to put God into the place that God will never wants to be, and remove ourselves from that power. Who sits in the throne? It's your chance to make that call. God sits on my throne. There are times I want God off my throne because I want to do things in my way. And I realized I'm losing that battle. The enemy is trying to steal my joy and trying to take me away from what God has done for me. I know the only way for us to make it to a long life living with God is to become Christians tonight. To all of you who listen tonight, the Word of God is in your hands. You make a choice. You decide it for yourself. I'm not going to lead you to the place that you want to be, but may God bless you, and the Holy Spirit will lead you in Jesus' mighty name. Thank you for watching. I'll see you back in the field.
Let us close with a prayer. Father, we thank you for tonight. We thank you for your love. We thank you for your peace. Help us to become Christians, to see you and to build this relationship with you. Help us as we live on this earth, away from us judgment, but Lord, your day made known to us. We love you tonight and bless us all. In Jesus' name we pray. Amen. May God bless you. May God keep you. In Jesus' name. Shalom.
say